Añára óilam Rohingya zati, añára bañzlam de borbadi. Añára óilam Rohingya zati, añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fokkarai gorí hoiyé diba Haji Abdul Hamid asós. Añáre de beci maincé report de tui Bangali buli hoór, añí hoilári Rohingya hotá zano de hísabe. Beci maincé loi fúañti táikko de óit fare, beci hoi faros tui gono gono, ebbere ettorfiya hoór tái faros. Mogor beci maincé report de tui Bangladecor hoór. Yían añí hoilári aijjó. Mogor añí toré nohoóir, 100% nohoóir. Baade yó, tuáñrar dóilla kinore hoóidde no? Tuáñrar dóilla hoógguwa inore hoóidde, oinno ki no, bái, añí maf gorí diyó. En ekkán decót asódde, Haji Abdul Hamid, ze decór mazé insánoré gadá de kuttar nozore saá. Insán íba honnúa saádde, dec yíanor mazé movement beg óile de. Gom gorí kéyal goríbi hotá. En ekkán decór mazé sahara loiyóre asódde, háñcor mazé asódde, mojbur gorí asódde, ze decór mazé insánoré kutta de gadár nozore saá. Ítara use ó goré, ítara zuban loi hín. Tui zodi héndilla azadi sóiyi óile, tottú zene fare ene za goríbo to, tor jomaat loi córik ówa goríbo to. Toré bere hókkor jomaat hoódde no né. Tui keéngorí aijja sañriyóre, engoríyóre, córom sára biyakkole awaz de fán goríyóre hotá hoór. Háñcor mazé táiyore zure fore hoódde tui hoçé. Añí foila kilifot hoibán, tottú zodi héndilla azzú óile uddú án ó, añí ki eçé táki insánor honó dam nái de ekkán giya. Añár dam añí loiyum boi, añár koumoré añár dam añí diyum boi, en hoiré zodi zot goi diyó gile uddú án, hodún maincór motá zuwa foribó. Báfi sór né? Tolla foila cúru lazem to. Insán boni zindigi goríbolla ar zonor nozoror mazé. Gadá boni kutta boni no. Gadá de kutta boni óre ar zonor nozoror mazé zindigi gorá, tuáñra insánor zindigi gorá bála no né? Zag óiye na? Foila cúrut tuáñra duñra dibo de endilla manúic dahá za hoódde no né ya? Boro boro intelligence, boro boro officer ókkole dol óiye de, simin mazé golai di moto tar foddin foóñsai dibo. Zag óiye na? Hín azabor zindigi to. Hodún decór razkoum ókkole ar hodún maincóre insán adde kuttar nozore saá. Beci hóraf zindigi to. Haji Abdul Hamid, boki zoi gorí fucá hoódde toré Bangla hoór, Bangla hoór, añí hoinari aijjó. Tui keéngorí awaz ín nerai faros? Aró nokoli hodún añáre hoódde. Asóli ekkáno aní no faros aijjó, nái ó. Matiyó faros, córom nái, háiya nái, forda nái. Eé? Ze guruf ókkolottu tuáñra awaz dor, guruf ín añára siní to. Ruáingalla hoddúr goijjé de guruf íne. Ruáinga ibáre hoddúr borbad diyé de, híin ó siní to añára. Hotá buijjó né? Zagói, maincé insánor nozore saá de endilla, tui yó ar uggúa maincóre insánor nozore saibólla kucíc goríbi, toré yó maincé insánor nozore saibólla. Héndilla gorí óibolla tui zagói za, tui ere no táic. Noóile tui añár e hotá ínottú ekkán ó inkar gorí no faribí tui. Hotá buijjó né? En en manúic asé de, bout bosór fán ítar góttu no lore de endilla manúic asé de. Híte ziyót táke elaka yíanottú. Hoibar né tui? Ar zonore háñcot táker, háñcot táker hoi uzor dodde tui hoçé uçá. Eé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá zibá fokkarai gorí re dui lombor video adde, dui lombore tará hoggúa maincé, mozlumoré zulum gorí fucá hár, ere zibá Haji Abdul Hamid hóra, maincé Bangla hór, ítar babote aijja hoiyum de hotá kela ítar clip fúni do aijja. Te foila de ekkán di beggún miyai diba. Hotá buijjó né? Tóile ela añáráre tui sa, añáráre tui eçe zedún maincóre hotá hoór eçe bútore beggúnore hoilé aññí así to. Óne naki no? Eçé kiyóre, tuáñra zin hom hoór manúic inor bútore ya. Baade tui arekkán sa, añárálla ze honó decór airportot uddán rasta uddán bec kom. Añárar gánot uddán ek kuáñçar mazé goli umbáide. Airportor rasta, motar eri, motaror rasta uddán bec kom. Tui hoi farot to. Ín beggún no saiyóre, ín beggún zodi buzí faille, faridde óile, tuiyó buzódde óile, añára sur gorí no, nizam mari boi táikki, tarár to óiya nái to, honikka gail dóiya nái to. Báfor né? Añára ze tor endilla beháiya hotá ókkol fúnir, háñcot táikkeó zur ottór hoór. Eñtó fúna no goittó to. Añárálla rasta bana morkiyale Saudi Arob ekkánor mazé ekkána gorí tiya gorá de. Yá tiya, foila moto tiya gorá de, bosa mal loil de. Dusra hojok dilan de no, ar no tiya gorá. Aijja passportor lombor maijjé moto beggún aigiyé de foila goillé de. Pas de lagi. Ekkán magolon goi. Saudi Arob hotá hoi diye. Añárar gán Londonot baade Australiat ek kuáñçar mazé golon goi dec inor bútore. Amerikar citizen eçé hottú añçi gúliba goi de en hoi leká asé de ari. Kailká fúnir. No fúni farir to. Gailor fúañti fúañti aró bout kessú hossó din tui hoi faros né? Keén hoós? Ó begairot. Bafi saic. Tóile ela tuáñra ká nozor, tuáñra to edún ador óile tuáñra ká larái no gorór goi. Héndilla gossú no óibo, añára no faijjum to héndilla. Tuáñrar dóilla no de hamore aníyore dahái koumorore zulum gorá bái. Zolor bútore añça deháiba. Zolor bútore sem mas hádde deháiba. Zolor bútore oinno dece, oinno decor mujahid ókkole larái goijjé de awaz golai diyóre, tará hoi deháiba, walla añára ín no fari. Hók óile uddán híyanor mazé añára razi nái. Tui asós de dec híyanor eçe saá Middle East or mazé. Engori mari félai de uggúa fanir botol uddán fosari farer. Motolob power aijjó nái musolmanottú hín. Sur gorí goríbar power asé de. Zin óile uddán cupai fela foribó. Aijja uththí fán laile uddán tani loi fela foribó. Hoibar né? Tará to power nái de, ar ken zai no, ar moto manúic hodún zulum gorai manúic zoriya. Oinno bar to héndilla. Héndilla golot ham mazé añára nái. Haji Bangala Abdul Hamid toré hoóide, koumoré boki zoki bidiyo banaiya de, boki zoki foto aní, mozlum koumoré zulum gorí fucá hárile hoódde, toré hoóide. Gom gorí báfi saibi. Tui haré háñcot táker engor? Tui ni háñcot naki añára? Toré ne insánor nozore no saádde. Toré kuttar de gadar nozore sar, héçe bútore tái boi táikkos tui. Begairot hotá hoóde báfibi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar Saudi Arab mazé añárar nekkar bái ain din asó iín. Odin beggún añárar gat forer, walla hoiba zai no, tuáñrar gat no foribó. Ekkán to tuáñrar gat no foribó hotá iín. Añáttu héndilla óileyo, añáttun duniyar mazé basiyóre Allar ebadot gorí, Allaré razi ói za, óre reng hoiró zin manúic asó. Namati no buli. Kessú no dekó de. Kiyólla itarar ham ín ekkán uddán Islamor dairar bútore nái. Óne naki no? Nuksan gorí félaiye agagura, saf gorí. Baade onora namati asó. Yá mazé zene fare táikero, háiyor maincé aram hozom goró hoddé gorí ore ebadot goró diri, tuáñrar gat no foribó. E nalaek gurot diya hoduna, sur dhahait do, sulam mokkol dhahaiti gorí gorí fucá adde, ar zon háñcot táiyore, híte tákkire ar zon háñcot naki no, hítar hoddé hotá beggún. Onorá guccá no óiyo, onorár gat no furibó ín, no loibá aikká. Añáttu zeéne fare éne fána gorí félaiye, ekkán najaiz ham gorí. Dec fána gorí félaiye, yíanor mazé keéngorí onorá support goríba? Zendilla besára hísabe táiba toóu goi na hotá. Ói no fare, endilla support gorí no fare. Yían buzí faijjó de ítara no. Aññí ítarare no hoiyúm hotá hín. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, ítara añárar ikká hoódde yíanor mazé bicí dhoóñr golot no né, eçé añára din azi yíanor mazé añárar kissú manúic así de só. Etú só telom bodda asé, ende házaro manúic así ar Rohingya. Aññí yó así, añárar háñc no to, kuare gór bañdte zaga de félaiye to. Óto buijjó né? Añára háñc no, añárar gór bañdte zaga diyé, añárattú ze cissú añára loi félai faijjí, sára duniyai añárálla kúla. Óne naki no? Añárar ikká nisbot goillé yían ekkána gorí óre, bol homi zaibó ítar hotáttu. Ziba Háji Abdul Hamid hotá hoiya, zulum gorí fucá hoiya, uggúa Háji Abdul Hamid asé diba ari. Háji hoidde, ítattú yían boro fán. Kiyólla íte hoói goijjé de uggúa hámaka. Ti tin din hoiya, tuáñra foriyar háñce háñce ta gorí, kiyólla añára háñcot hoçé, añára sára duniyai fok gorí farim to. Añára sára duniyai zai farim to. Ar añárar háñcot no raké to, 3 mac baade ekká habos aiccé de, tuáñra hoó de eriyar manúic, yá citizen no, yá bana 3 mac óiye de. Amerikat aiyóre 3 mac óiye de. Yián óile Amerikar mazé refugee freedom de de, world or mazé, duniyar mazé refugee ane de ítarare freedom de de, decór bútore Amerika ekkán asé de. Ehón de félaibo de, 3 macor bútore freedom. Tui e decór manúic. E decór zedún kanun asé, edún tui manai foribó, tore e decór maincóre zendilla hefazot gorér, sar, héndilla tore government iba saiyó zaibo. Za, aijja loi tui ham horos gorí hágoi. Tor loi ar government loi kessú taaluk nai. Mane tui ar kessú no faibi, en hoddé kuwaiya. Hotá buijjó, tui ham gorí há foribó. Baade 5 bosór furai, na, 1 bosór furai giyói, tuáñr green card apply gorí félaiyo to, 1 bosór furai giyói green card ai giyói. Green card mani, yíanoré permanent resident hoó deri. Molai hotár mazé óile pondu tattam. Tuñí tái faribá. Tuáñre duñrai no dibó zindigi bór. Tuñí bút tút di no faribá. Hotá buijjó né? 5 bosór zettó furai giyói, tuñí amotte apply goijjó mottor interview lla, citizen olla tuáñre interview loi citizen de félaiye, motolob tuñí ekkuare sáf gorí dehí, te ar kessú nai, tuáñre passport uggúa de félaiye, baade tuñí ze honó decót zai faribá. Eçé zedún kinibá, uikká goríba, ikká goríba, ín beggún eriyar maincé zendilla goré, endilla goríba. Tóile añáráre ikká nisbot gorí hoilé ekká kessú golot no né hotá yían. Óne naki no? Zodi no buzé de manúic óile, íte duniya yián faiyére jonnot faiyé fán gorí boi táke de manúic óile, tará to ar ba, añára to edún no faitó to. Óne naki no? Edún cisín fai baade, ói de hon decót, entu ai baade yían mazé decóitta boni zon goi. Hín fai baade zodi, ó, yián de ala jonnot giyé boi tákile ítara añára to faitó na. Tará to gail ká fúna gorér. Hálla fúne de gail, taré kiyólla engori doro hotá hoór, tui koumoré zulum gorí hoór, héen hoi faron mani. Yián bicí doro hotá to. Hín boddac nuaiyór hoór de hotá to. Ó Háji Abdul Hamid, tui edún ín boki zoki gorí duñrai duñrai óre ya. Zin maincé dóitte deri dór no lage toré dóri fele de. Ín koumoré tui zulum gorí hoór de hodún mozulum koumoré. Otoco tará, tarár fucá ín ítarar baf mare di faitto. Ítarar fucá ín cúndor gorí salai faitto. Tin zulum gorí fucá hái felor en hoi, en hom mani, ín bicí tokolif tuáñrattú. Te tin buzá foribó to. Añára zodi yián bái añára loi jonnot giyé, nize mari dile no, toré tuwai no fotto. Tui ar zon háñcot hoddé hotá íba añára hoi no farotto. Óne naki no? Yián torgán tui báfi sa, tui har háñcot. Honó hosúri sára fulicoré dhoora foré de, hé duron no tui. Honó hosúri sára tottú ze honó decór fulicoré dhoora foré. Ebbe hé decór fulicoré uddan. Cúrut aiyóre engori ham ói giyé tolla. Óne naki no? Añára eddúrot así de, añára zodi hosúri sára ze honó decót giyí, dhoora no forer. Aró mukabela gorí fari din dile dahái tuáñrare. Zodi gorót dóre, baade añára aiyóre zodi matiyóre gail fúnir bóli, tará to bout kessú gorír, tor nozoriyator mazé tui báfi sa. Añí hañzi zai farir to, Macor Sóidi Alom hañzi zai farir to. Tui zodi amottu añáráre kuli manúic asé de, ínoré zodi hoór dóile, háñcot táikko de uçái. Tui hoçé táikkos? Tui hoçé? Bana tui zodi ehón arzú goríyore, tor Amir sábore zaiyóre tottún fúañti córik ówa foré na óile, tottún hodún maincór moót ói zowa foribó bana zaibolla. Óse zod óile, zindigi di no zaibi. Tuáñr tokdiror mazé maincóre zulum gorí háibolla foida goijjé mane to. Abdul Hamid, toré hoóidde, Haji Abdul Hamid. Ín ki gorós tui? Tottú zodi tor Amir sábolla córik óire jihad goitté mone hoór, zaibolla toiyar ówa foré, zor óile, tottú hodún maincór moót ói zowa foribó. Yián báfi sóon né? Uciyar gorí hotá hobi, zulum gorí no háibi.